Pɔi, a yaa yooi mi ku soli a yaa mɛri. A noma ka bi kuma ŋɔ ŋuna, alhamdulillah. Ka di mini ban be kiyama. Sɔhi maa zaaha nyin ni ku sa ku kuna zaawuni maa, ka ku gari kpe zɔŋ ŋɔ na, nyin bi yina hal ka biɛɣu ti mali ti neegi. Nya wuntaŋ ni zani zuɣu ni shɛm. Ka a bi yina, m mo ka a ku jɛya? Tani, Ɛɛ, waɣili tumla tuun kara. Bin dibila ka waɣili niŋ, bin kara ka n niŋ ka ʒi ŋɔ maa. Dini n-nyɛ ni kɔŋ yibu maa la. Ni zaŋ yidannim ka ti kpe mɔɣu maa ni. Yɛlimaŋli, yidannima ban dɔni ʒim ni, domi nyaɣila ni nyɛ nasara bɛ zuɣu. To amaa man ŋuna din niŋ ka ti nyɛ nyahi yuun kpali kom ni maa, maŋmaŋ di pun nyɛla tɔb bia. Tɔb ka n yaa ni zani nyaaŋa ka ti ma nasara nyaɣila n zuɣu. To din nyɛ n gba chuɣu dɔni ʒim ni. Yɛlimaŋli, nyaɣila mi ni shiri ʒim a, nyaɣila n-shiri nyo. Dom ni chuɣu dɔni ʒim ni. Ka n wolim ni n kpuɣi m paana yuŋ ŋɔ ka salo nini ti nya ka bahi yɛda n wolim o kpuɣibu nti je. Dinzuɣu o yaa nyaŋ ma ka n dee n chɛ o bahi mɔɣu maa ni ka dee ka kuna ŋɔ maa. To di biɛri n-wum ma n-zabi ma ka n kɔŋ ni yɛn niŋ shɛm ka duŋ ŋɔ maa. Domi din ka salinim yɛn nya ka dihi tabili ni n shiri n di nasara nyaɣa la zuɣu. To di biɛri n-wum ma ka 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 n kuna sɔhi zaa n kɔŋ yibu na ka duŋ ma. La. Dinzuɣu nyin ni ku ʒi ŋɔ maa, n lɛbila napaɣa n ʒi ŋɔ maa. O, di ŋuna zuɣusuŋ m-bala maa. Napaɣa ka n ku lɛbi ŋɔ. Ɛhɛn. Maa di zuɣu ka n lee yaa yɛn nyɛ n lɛbila napaɣa ʒi maa. Dinzuɣu nyin ŋuna nyin din ku kpalim la yɔhibu. O, di ŋuna o, chɛ ka na ti a kpaliŋgi ŋɔ. Ɛhɛn. Ayai! Ayai! O, zuɣusuŋ maa yaɣiya. Nyama! O, chɛ n kpe nti lee niŋ naŋgban suŋ na ka chɛ o asibim a ni bi yi zaɣu maa zaaha a ni doya go galiga. Chɛ n kpe nti niŋ bindirigu. N na lee bi deei ti la tiŋ naa tibili domi jɛlinsi maa dina mali ma din ka n na vuhira. Di ŋuna chuɣu tiŋ naa baŋ. Dintooi niŋ ka deei yuŋ ŋɔ n-kpe nti guhi ni yɛl o, A gba a yo. Maa ni ni lɛbi na paɣa, ooi, ka so n-yɛn yɛli, Aba! O chaɣ n-kpe. Bɛ zo chɛma, lɛbigimiya ka waɣili di ka deei ka dɔni. Napaɣa ŋuna a lɛbi li m-mo. Oi! Oi! Ŋun man bol o zuli dibili. Ŋun man bol o zuli dibili. Jɛra. Waɣili shiri niŋ bin kara ŋuna. Ai, man bɛn yɛli so yɛtɔɣ shɛli m po n yaannima ka bɛ labisi. Man bɛn yɛli so din paai ti mɔɣu maa ni. Bɛ bi sheeni ba nɛŋ zuli buɣim ni. Ŋun gba baŋ ni bidibigi n-nyɛ o, to o buɣisim ka nya. O buɣisi ma ka nya din beni. Di pa shɛli man ŋun kuna ŋɔ, bɛ ti lee nyɛ bidibisi gba. Oi, chɛli a yi ti so yaaŋa ka toya eh, man mini n zombili ŋɔ ti bi ti bi chɛbisiri taba. Ka chaŋ tooi taai kaam. Ai, kom di bin daŋ lan beni di saɣaya. Maya yaa yi soya zuɣu na ŋɔ. Ai, oi, suhupiɛlli ŋɔ ni ti zuɣu suŋ. Naa. N chanila kuligu ka yi yɛn doli na ti puha. N wumya ni m ba wula ni kuna bee? N o sa kuna paana. To ban kpalim maa, Naawuni tahim ba ti yaanim tooni. Ami. Sɔhi maa zaawuni maa ka o sa kuna ni nyaɣa lan maa ni o ku o. Dinzuɣu naa mi daa yɛliya ni ŋun ku o, o yɛn zaŋla yiŋɔ din paai ti yiŋ o zuɣu maa n-ti o. Pumpɔŋɔ pa bi lɛbi na paɣa. Di chɛ daba ayi ti ni ko n-kahimi kuli ka lee chɛ n yɛn niŋ kpɛŋ ŋɔ. N gba pa lɛbila na paɣa amaa ni lɛbi na paɣa di ku veeni maa. Oi a bi nya oi n gba ko n nɔrimi ka faɣira. Binshɛɣu kam beni. Zuɣusuŋ maa din yaɣiya. Ami oi. Kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa, kpaliŋkpaa. Doo bia nyaɣiri lana, doo bia nyaɣiri lana, doo bia nyaɣiri lana. Zuya lana, zuya lana, zuya lana. Zugaba lana, zugaba lana, zugaba lana. Daboli ŋɔ lan be a. A yi bɔri ni a nyɛla bidibiga n-saɣi doo, to yin yim na maa nini n-taɣi amaŋa ka a kana ti niŋ biɛhigu shee m-be kpe. To man nyaɣilana n-yim na yɛn yɛn gilimi ban nyɛ bidibisi ka bɛ nini tabi maŋa ka bɛ yi yinsi n-kana ti be mɔɣu ni ka m mini ba zaŋ ti nyɔri n-yo taba bee ka ti dahim taba. Dagbaŋ tima zaa kpalim kpaa. Doo bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. Maa nini taɣi maŋa. Bia ŋun diɛm garingi sam piɛm saa dalibira. Kpalim kpaa. Kpalim kpaa. Zɔri. Nyini m-bala bɛ o. Nyini m-bala bɛ o. Mani m-bala. N wum a damli ka di yuugi ka m bo a shee n-ti a n wum a damli m bidibbil kpeeni m bidibbil kpeeni ka a chaŋ ti ku o bɛ ka lala. Lala n-nyɛ li. Ka n gaɣisi paai na kpe bɛ o. Ka n yɛn bɔh a, a tari a zanaza ka kana maa? A yi na bi tari, nyin lab ti tari, amaa m bi yɛn chɛ a a ni ku m bidibbil kpeen so ŋɔ maa. Shee ka n ku a n-yo a wumya bɛ o? Nyin ka yɛri maa, pumpɔŋɔ dabba n-yɛn nya taba. A wumya bɛ o? Dabba n-yɛn nya taba. A kpibu ka n nya ka yi niŋ kpim maa. Sam. A pa so ka so n-nya a. A kpi nyɛma a kpi nyɛma a kpi nyɛma a kpi nyɛma. Shɔɣu. To, n ba kɔtiŋ na, man naa zanjina n daa zali zaligu n me yaa yaa ni tooni toli sɔŋ ka lahi ŋmaligi lɛlli. N daa yɛn ninvuɣ so ŋun ti chaŋ ti ʒi nyaɣilan kuna n yili ŋɔ n nyɛla ŋun yɛn zaŋ n dapaliba maa zali ka o piigi o ni bɔri bi so. To, ka n yɛli tiŋkpan shɛli din do kpe ŋɔ maa di na ka naa. N yɛn leeg o mi ka o kuli ti ʒini lala tiŋ maa ni. To dinzuɣu nachimba maa mi ni chaŋ mɔɣu maa ni maa, m ba wulana kɔŋko n-kuna. Dinzuɣu ka n laɣim ya zali maa. Yi o yuli piigi o ni bɔri bipuɣimbila so bɛ ni ka n zaŋ o ti o. Din kuli beni m-bala. Wula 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 ka a yɛn wuhi ma la wula ka a yɛn wuhi ma ni n pii ŋun ŋɔ a mi la paɣa viɛlli gari ma ka ni yɛli ma ŋun lee wum Ka bɛ daa ni ti yina n-kpe mɔɣu a ni bɔri paɣ viɛlli hal maa, a daa bi yirina, a daa bi damma. N je chirisibu, n je chɛ ku chɛli ma ka m bia ni bɔri so. N yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Mi yuya saɣima, yuya saɣima gari yi. De na. Bawulana. Ti a ŋun bɔn mali de shampoos. Eh na. Eh. Mo ma wo wo lultima. Dala wo. Toro fiɛla. Wai. No. Eh kpamba. De. Botona. Ŋun kan de n pia. Eh. Tuna. Botona. Di tun ti chaɣisi chi baŋ. N ba wula ni chaŋ mɔɣu maa ni kuna. Di tun o di ʒi shɛhira shɛli na ka ti baŋ ni o shiri gbaai dee nyaɣila na. A teei teebu. Di zooya o chaɣ ti baŋ shɛhira. Ehe. Do a ni kunna ŋɔ maa. Di tu ni a mini o doli kuna. Bee a zaŋ o kuna ka ti nya o ni kpi shɛm. A ka a di kana ka naa taai soli ka a piigi ka diri a maŋa. Di ku niŋ la. Ka bin ka shɛhira shɛli kani. Ti ni niŋ shɛm yaa, ŋuni n-tira labiɛyili ŋɔ lab chaŋ ti zani a daashee ka o lan lab chaŋ ti ʒi nyaɣilan na ka ti nya ka o naan dol o kuli. To di nyɛ shɛm bala. Di yɛn niŋ shɛm bala. Sachi di nyɛ shɛm bala. To m bawulana. Naa. Ya bɛ ni yɛli maa. To n gba di bi yumi ni di pala n dii yumi ni n zaŋ n bia maa ti a bee n bi zaŋ n bia maa ti a hali. Ni zuɣu bɛ ni yɛli shɛm maa n gba di yɛn suhi a mi ka a di labi mɔɣu maa ni nti ʒi zu ninvuɣ yoli maa yuli maa gba nyaɣilana ka a ti ʒi nyaɣilan shɛhira kuna yili ŋɔ ka di ʒi a paɣa kuli. Di pala m-mɔŋ ni a ma paɣa maa, a lee wum atam maa ni nyɛli. Din ku tu kamaata m-bala. Din nyɛ shɛm m-bala, labi chaŋ ti zani a daashee yaa. Ka shɛhira maa maa, a ni chaŋ ka kana ka a zaŋ a paɣa, so bi bɔr o. Din nyɛ shɛm m-bala, so bi bɔr o. Labi chaŋ ti zani m ba wulana. Naa, naa n-deei suhigu. Naa, iin, bɛ yɛtɔɣa maa viɛla. Yɛlimaŋli ka bɛ yɛli maa. To amaa m mimi ni mani n ku ŋma ʒiri dahi shɛli kam. N nyɛla ninvuɣ so ŋun di nasara. nyaɣilan zuɣu domin ku o. Daliri shɛli din mi chɛ ka m bi tooi ʒi o kuna yiŋ nyɛmi, Naa maŋmaŋ mini n nin yino ku tooi n-ʒi wɔbigu. O timsi mini nyaŋ ma, dini n-nyɛ ni bi tooi ʒi o paana yiŋ maa. To di zuɣu yi bɔri ni yi dihi tabili Naa, yihim bidibisi m-pa m maŋ zuɣu, ka n zaŋ ba ka ti kpe mɔɣu maa, ka o maŋmaŋ ti di shɛhira. Bɛ ni tooi ʒi o kuna ti gba ti di shɛhira maa pahi, ka bɛ ʒi nyaɣilim ku n-ti sɔŋ ya ni bɔri shɛm zaa m-bala. Naa biɛri maa yaɣiya, a ni ʒi maa n ni zuɣusirimi ka ʒi maa. Hei! O huuwa Duuna mini Bɔti Naa bɛ ni lo ni bɛ dihi ma vi shɛli n-yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Ti yaannim ni zani nyaaŋa, tiŋgbana ni zani nyaaŋa, bɛn gahim tim nyaaŋa. Doli Naa Yaakubu yɛtɔɣa ni yɛm yaɣi neei ŋɔ mali. N gba ni zaŋ ba chaŋ mɔɣu maa ni n-leei pahi ka ti tiri wuhi ba yaa kpe ka n daa ku o so ka o doo shee ŋɔ. Bɛ yi bi lahi nya o ka n yɛli ba yaa to zo maa yaa maa ni be shɛm maa bee o tim maa ni paai paai shɛli o kpɛla tiŋgbani maa bee o chaŋmi maa. N ni daa chaŋ ka chɛ n-nyaɣ shɛŋa la din doli ka n zaŋ li wuhi shɛhira binyɛra o chaŋ ka chɛ ma din naɣim maa n nyɛla hankali ni ka naɣila ʒiya n gba nyɛla yiŋ ŋɔ yi zuɣu bɛ kamina bɛ yimina ka ti chaŋ o Naawuni zuɣu ti zaa bela yiŋ ka naɣila ʒiri. Kpaa kpaa doo bia nyaɣari lana doo bia nyaɣari lana zuya lana zuya lana shugaba lana shugaba lana. Naa, ŋun daa gbani o dahili barika. Bɛ zaŋ nachimba maa chani ni ti wuhi nyaɣilan tooshee, nyaɣilan soli. Naa, ti doo maa o neei kum ni. Safirila, o mi ni neei kum ni neeri shɛli maa m-pa ninvuɣ so ŋun ni lahi tooi doog o. Dinzuɣu alikauli kuɣili la yɛla kaman mi. Dinzuɣu dimbɔŋɔ ŋuna din libigi ma mi. Dinzuɣu ka n zaŋ ba labina maa, domin bɛ mi o kanna ka ʒiri yɛtɔɣ shɛli na. Wai! Yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm pam. Yɛtɔɣa maa gbaai ma dabiɛm pam. Wula ka a kpaŋ ku nira ka o lan neei? N gba ʒi nyɛli naa, o dini gbaai ma dabiɛm. Daadam ŋun ni kpi ka lahi neei. Doo bi chani tooni ka labiri nyaaŋa. Bia ŋun diɛm garigi sam kpɛm saa dalibira. Kaliŋkpaa. N paɣa chɛ so ʒiya chɛ so ʒiya ni ŋun suɣuri o N paɣa a ni wum ni nyaɣa lani maa ya o lana ʒini ma. Naa man nyaɣa lana di peen di chanimi ku niriba. Di peen di chanimi yi ku paai daadam kam ka n ku. Yɛlimaŋli m paɣa n tum taali. N yab daa yɛli ma ni a yi mali tim ka wula ni ko piɛlli lan kam a ni o nyin tim o jilima. Bee nyin n zom o domi hal a ku ʒi o ka a yi ka tim Ko piɛ shɛli din yi o maa, di nyɛla tim zaŋ ti a. Yɛlimaŋli m bɔhimi n di, ka yɛ ya wari yino ti yi bi baŋ na, a yi bɔhi di, di tu ni a kpe mɔɣu n dama maŋa, di mɔɣu ka n daa kpe maa. Ka yɛ yɛn yɛn gilimi ŋun kam yɛn ni o nyɛla bidibiga ka n zaŋ yua ka ti yo taba. Yɛlimaŋli m mi giliya m mi tuuya. Din mi ti chahi n du yi yiŋ o zuɣu na m ba wula n-ʒiya ŋɔ. N daa tuhimi soli ka bɔha a mali tim. M ba wula n-yɛli ma ni o ka tim ka nyɛ o ni gbubi zuya ni zipil saba ni ŋun kam na ti nyɛ bɛn kuŋ ku niriba ka ŋun gahim gahinli di zuɣu n-diɛma. Ka n yɛl o, Man nyaɣi lana, m bi bɔri ni n zaŋ so niɣira m-pahi m maŋ niɣimi o zuɣu. Lala ninvuɣ shɛba m ba wula ni a yɛri maa, man daa di bɛ nyɛvili. Lala nachimba ti tabili ninkurigu maa, man daa di bɛ nyɛvili. Ka m ba wula n-yɛli ma ni tiŋkpan shɛli din ʒiya ŋɔ maa ni ŋun nyɛ di wulana ni amaa o bɛ sɔɣi ma ni tiŋ naa bɔla bidibisi ka bɛ lo tɔbu ni o kpe yɔɣu na ti bo n shee. Man yɛli ka yaa nyɛ ti zuɣu miligi ya. Mana ba tuun gɔn ya soli. Man pun chɛ mi gini ni bɔra. A di pun bɔri ŋmana ŋubbu, ka ŋmana no zuɣu ti taai buɣim. Bɔ n-nyɛ li? Ya di zuɣu ni pirigi na tiŋ kpaŋ ŋɔ maa. N kani na tuhi ŋuni m-ba wula soli di bɔɣira ka bɛ va tiŋa. Mɛ ka ya a yi tuɣili dayuɣu ti yɔɣu ni ka o pili yina n-zɔra bɔ n-kpalim ka kariti na di tahima na. Di zuɣu m bi chɛrimi ka o niriba yɛro di zuɣu m-paɣa n-tum taali. Ŋun ti yahinim dahi barika, daa ka o piɛla o dahi barika. N gba bɔri ni n nyɛ kɔb piɛla n zuɣu ni bee n-ti n ŋɔni. Nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn labi m biɛhigu shee. A yɛn ni a yuli maa? Nyaɣilana. N yɛm nyaɣilana. Di bi tu ni a labi a ya maa ni yoli. Yɛn zaŋla tima zaa, dunia zaa tima nima kpalim kpaa. Nyini nyɛ tima la, dunia zaa tima kpalim kpaa. So n-lan ka tim pahi la nyini. Dinzuɣu di yɛn tima zaa kpalim kpaa guli. Na, naa, ŋun daa gbaai dahili barika ka mi wula ka a yɛn niŋ mi? Ti ŋɔ a ni cham ka n gba lee n deei deei nyaɣilan yili maa guli. Hal boola zuɣu guli a bee n-deegi bɛ naŋgban biɛɣu ŋɔ lana. Ŋuni m-paya dunia zaa tima kpalim kpaa. Sori lan bo o yuli maa ka o yuli n-lan bala. Ŋuna naa. N zaŋ nyɛla biri kɔɣinu. Ni di ni zaŋ paɣa maa ka ti lee kuli. Hal hal ku bia n-daa lee nyɛ yili ŋɔ. O ŋun bɛ ŋɔ. A chɛ a nuu shihi o, a chɛ a nuu shihi o. Ni chɛ a tima zaa kpalim kpaa, ka o zaŋ a mali ti mini bɛ yaali. Naa. Bɛ ŋɔ n-nyɛ gula ka buɣi niriba. Bɛ bɔra. Ayi. Di saɣiya. Yaaga. Tuna di bɛ wula. Di damya. A di damya. Da pun bi yɛ. Ara kɔn fuma, ara kɔn fuma fuma bia maa kuli. Ba, ka wula ka a daa lee kana hali ka di ti chani ti kum tima mini Dagbaŋ? Dana Ba, bɔhila mi ni wum. Di pala n daa ku yiɣisimi n-ku timanim yoli bee biɛm bee n daa ku yiɣisimi ni n dahim m maŋa. Dana, dana a yaba n yɛrila m pa ti ŋun daa yɛli ma yɛtɔɣa bee ŋun daa labi ma zinli. N-nyɛ tima la, ya ka a nya tim ka chɛ n-tum n tuumbiɛri bahiri ma. A mi nya tima niŋ ni be mɔɣu ni, a ni nya doo paai ka pa seeje n-chaŋ paai ba mɔɣu ni. Ti paai timanim maa ka nya bɛ ku ŋmaag a zuɣu ka n kana gahima a chɛli kuli. Yaɣa nyɛ tim, a nyɛ doo yi chani mɔɣu ni, a ni baŋ ni dabba mɛm be mɔɣu ni, a ni be yi ŋɔ chani ka ni tum tuumbiɛri bahiri ma ka n ku tooi yɛli ma. A nyɛ doo yi chani mɔɣu ni, a nyam bia ni yɛn bo yɛla. A nya din daa tahili mɔɣu. Ba, mani n-nyɛ ti ni ku shɛba maa, mani n-nyɛ li shɛm ka bɛ ku ka ti di ku ba maa. N yɛla lifanim ŋɔ ni dolodolonim ŋɔ, ba ni simsi ni ti ku. Ti ni ku shɛba maa ŋɔ ti niriba m-bala. Mani n-nyɛ ti ni di yɛn ku shɛba ni nya lifanim ŋɔ ni dolodolonim ŋɔ. Ban je ti yɛlli Dagbaŋ. Kai dana. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. O gamla gɔbili ka lo o nudirigu. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. O gamla gɔbili ka lo o nudirigu. Kpalimkpaa doo bia, doo bia. pa doo bia, doo bia. O pala pɔri ni o tum o nam tuma. Di kpuɣisim tibili n-wum doo ma yili salima.